naho hashinzwe ibiciro ntarengwa vy'ibifungurwa kuwa 27 ntwarante gushika ubu ibiciro ntivyigeze bigabanuka nkuko twavyiboneye mu isoko ya Kotebu. Turanababwira bimwe mu bifungurwa uko twabisanze ibiciro vyavyo uko vyifashe. Ikiro c'umuceri urimwa mu Burundi kigugwa amafaranga ari hagati y'ibihumbi 5,300 n'ibihumbi 5,500 mu gihe igiciro cashinzwe na leta ari amafaranga ari hagati y'ibihumbi 4 hamwe n'ibihumbi 5. Nayo ibiharage vyumye bivanzwe bigugwa amafaranga ari hagati y'ibihumbi 3,200 n'ibihumbi 4 mu gihe igiciro cashinzwe ari amafaranga ibihumbi 2,500 gushika ku bihumbi 3,500. Ubushaza butoto tukaba twasanze bugugwa amafaranga hagati y'ibihumbi 14 n'ibihumbi 15 ku kiro mu gihe igiciro cashinzwe ari amafaranga ibihumbi 3 gushika ku bihumbi 6. Ifu y'ibigori bikoboye ikaba igugwa amafaranga ari hagati y'ibihumbi 4 n'ibihumbi 5 mu gihe igiciro ntarengwa ari amafaranga ibihumbi 3 gushika ku bihumbi 4 ku kiro. Ikiro c'itomati kigugwa amafaranga ari hagati y'ibihumbi 3,500 n'ibihumbi 5,500 mu gihe igiciro cashinzwe ari amafaranga ibihumbi 2 gushika ku bihumbi 4. Ibijumbu bigugwa amafaranga ibihumbi 2 mu gihe igiciro cashinzwe ari amafaranga 700 gushika ku gihumbi n'amajana 3 ku kiro. Nayo ikiro c'ibiraya kigugwa amafaranga ari hagati y'ibihumbi 2 hamwe n'ibihumbi 2,500 mu gihe hashinzwe ko kigugwa amafaranga ari hagati y'igihumbi n'igihumbi n'amajana 8. Ikiro c'imyumbati kikagugwa amafaranga ibihumbi 2 mu gihe igiciro ari kuva ku mafaranga igihumbi gushika ku mafaranga igihumbi n'atanu. Ikiro c'igitoki kigugwa amafaranga ibihumbi 2,300 gushika ku ibihumbi 2,500 mu gihe igiciro ntarengwa ari amafaranga ibihumbi 2. Ibitunguru vyera hamwe n'ibitukura bigurishwa amafaranga ibihumbi 4 mu gihe igiciro ntarengwa ari amafaranga ibihumbi 3. Nawe inyama benshi bita cangacanga zigugwa amafaranga ari hagati y'ibihumbi 2,025 n'ibihumbi 2,800 mu gihe igiciro ntarengwa cashizwe ari amafaranga ibihumbi 25. Nayo umusoso ukagugwa amafaranga ibihumbi 34. Igiciro cashinzwe ari amafaranga ibihumbi 22 gushika ku bihumbi 28. Nayo amavuta y'amakoto ahingurwa nishira hamwe Savonor akagugwa amafaranga ibihumbi 18 kw'ilitiro mu gihe igiciro cashinzwe ari amafaranga hagati y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 13. Nayo amavuta y'amamesa akagugwa amafaranga ibihumbi 9 kw'ilitiro mu gihe igiciro cashinzwe ari amafaranga ari hagati y'ibihumbi 4 n'ibihumbi 5. Naho biruko ariho n'ibidandazwa bitarenza ibiciro byashinzwe na leta. Tuvuga nk'ifu y'ibigori bidakoboye, ifu y'imyumbati bita ikivunde, umuceri uva hanze y'igihugu, isukari, bushaza bwumye. Mumenya ko ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano bwasohoye itangazo rihamagarira babura amatari gufata ingingo zose zishoboka kugira ivyo biciro vyashinzwe vyubahirizwe.